C'est au pied de ta croix que je trouve le Rien que la vérité. Ma ye be dzi be agbe ma ye be dzi be ne nɔ mía L'émission qui vivifie et sauve vos âmes pour Dieu. Blotti dans tes bras. Suivez désormais votre émission Rien que la vérité avec votre servante, l'évangéliste Virginie Sewonou, tous les mercredis de 22h à 22h30 sur la RTDS. Bienvenue donc à ce rendez-vous de rencontre exceptionnelle avec le Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Mída akpe na Mawu. Nous remercions Dieu, Ame si gave mía nu celui qui nous a fait grâce encore be míagase yeƒe nya d'écouter sa parole, si ke nana mí agbe. qui nous donnera la vie. Elabe yebe nya mee agbe tso va na mí. Car c'est de sa parole que nous vient la vie. Eye nya ya nye nya ke mía kpata mí le to dzi alo míele dzi le ŋkeke yawo dzi be míase ne ba na mí agbe. Et c'est cette parole que nous tous nous sommes à la recherche pour qu'elle puisse nous donner la vie. Eye míakpɔ be tanya yi dzi mí lea ye nye nu vɔ̃. Et le thème sur lequel nous sommes, c'est la vie. Ye nu vɔ̃ ya Le mí péché plutôt. míakpɔ leke Yesu Kristo va ɖu edzi. Et nous allons voir comment est-ce que Jésus-Christ a vaincu ce péché. Eye le edzi ɖuɖu me ebia afɔɖeɖe ɖewo tso mía me yiwo ŋuti be va ɖo va ɖu edzi alo mía me yiwo ŋuti be ɖu edzi na ebia afɔɖeɖe ɖewo tso mía gbɔ. Et il demande à notre part, nous, pour lesquels il est venu vaincre ce péché, il nous a demandé à nous de poser certains pas. Eye míakpɔ be míkpɔ afɔɖeɖe ame atɔ̃. Et nous avons vu cinq pas. Míekpɔ leke na se veve ne nu vɔ̃ wo ŋuti ɖo ɖe Mawu gbɔ ɖo. Et nous avons vu comment on doit avoir de regrets envers Dieu pour nos péchés. Eye leke míalɔ̃ nyateƒe yi ke na tɔna asi míabe nu vɔ̃wo. Et nous devons aussi accepter la vérité qui touche à nos péchés. Eye ne nyateƒea va nene va tɔ asia míagblẽ mía agblẽ nu vɔ̃ da ɖi. Et au moment où la vérité est venue toucher à nos péchés, nous devons abandonner le péché. Ye nu vɔ̃ ma gblegble da ɖi ye nyi be na ʋu eme ye na dzudzɔ wɔwɔ woave nu woatsɔ ke o. Et abandonner ce péché pousse à faire quoi? À ce qu'on te pardonne tes péchés et on pardonne complètement tes péchés. Eye nyitsɔa nu ye dzi mi nɔ te ɖoa mi kpɔ be leke woalé fu nu vɔ̃ eye ne wolé fui vɔa leke woaɖo eteƒeɖoɖo nu yiwo mi wɔ menyo xɔ le amewo si míaɖo eteƒea teƒe ma mi nɔ te ɖo ema. La semaine passée, nous avons vu comment est-ce que quand on nous pardonne le péché, comment est-ce que nous devons abandonner le péché. Après avoir abandonné le péché, nous devons restituer les choses qu'on avait détruites si on a la possibilité de les restituer aux gens. Eye míekpɔ bena míkpɔ kpɔɖeŋu ɖe le Luka ƒe agbalẽ ta 91 kpukpui ame enyia eye ame yiwo yɔ be Zaxewoa míkpɔe be kpɔɖeŋu le teƒe ma. Et la dernière fois aussi, on a vu un exemple concernant Zachée, ce qu'on a lu dans Luc 19, le verset 8. Eye míakpɔ leke Zaxewo do dzesi Yesu Kristo be ame yi be nyi va tsɔ nu vɔ̃ kea eye be ge ɖe nu vɔ̃ wɔla yi ne nye Zaxewo ƒe aƒemea leke Zaxewo do dzesi eɖokoe ɖo. Et de la façon où Zachée, quand Jésus est rentré dans sa maison, il a reconnu son état devant Jésus-Christ et il a reconnu son péché quand Jésus s'est présenté devant lui dans sa maison. Eye míakpɔ be ɖe dzimetɔtrɔ ba fɔ. Et on a vu qu'il a posé le pas de la repentance. Be nu yiwo kekeŋ Zaxewo xɔ le amewo si dzrodzroa. Et tout ce que Zachée a pris des gens de façon fortuite, Ebe trɔ ɖo teƒe na wo. il dit qu'il a restitué toutes ces choses aux gens. Ame dahewo ye tsɔ nuwo be mamamewo na wo. À ce qui concerne les pauvres, il donne la moitié de ses biens à eux. Eye míakpɔ egbeme bena. Et aujourd'hui, nous allons constater Ne que míawo xã si nous aussi, míazɔ alo míaɖe afɔ abe Zaxewo enea. si nous allons poser les pas comme Zachée, míatsɔ nu yiwo mi xɔna le amewo si atrɔ gbugbɔ ana wo. nous devons restituer aux gens les choses qu'on s'est accaparées de leurs mains. Eye míeƒo nu ku ɖe ŋuti nyisɔ va yi. Et nous en avions parlé la dernière Ye fois. gbea mekpɔe be nu yiwo mi xɔ alo nu yiwo mi wɔ nene ƒe be nuwo ŋuti koe mi gbadza kpɔtɔ anɔ. Et aujourd'hui, nous allons toujours continuer dans cet ordre d'idée. Bena leke Zaxewo do wɔe ɖo eye be tsɔ nua be teƒewo me ne na ame aɖewo tsɔ nua be mama me na ame ɖewoa egbe ƒe ŋkekewoa nu yiwo be nyia mía hã míatsɔ míawɔ nenema ado dzesi mía ɖokui míatsɔ aɖo teƒe. De la façon où Zachée a donné le quadruple de ses biens à certaines personnes, pour d'autres, il a donné la moitié. Aujourd'hui, comment est-ce que nous aussi nous pourrons faire cette restitution? C'est ce que nous allons voir. Ye na nu ye mi gblɔ nyisɔ va yi bena enuxaxa ɖe na ɖevi na mi le ŋkeke yawo dzia ye nye nuxaxa ɖe Mawu ƒe didi nu. Et nous avions aussi dit la dernière fois que la tristesse qui sera profitable pour nous en ces jours, c'est la tristesse selon la volonté de Dieu. Eye wɔna ame dzimetrɔla. Oui, c'est elle qui pousse à la Le repentance. Korintotɔ ƒe agbalẽ velia ta ame adre kpukpui ame ewoa me. Dans 2 Corinthiens 7, verset 10. Enuxaxa ya ye na be Zaxewo xea ye be trɔ le eƒe dzime. C'est cette tristesse plutôt que Zachée a eu dans son cœur, c'est ce qui l'a poussé à la repentance. Eye be le na míawo hã be ame yiwo mi bana alo ame yiwo mi tafuna míaɖo aɖo eteƒe. Et cela va nous pousser nous aussi de reconnaître que ceux que nous avons usurpé leurs biens, ceux que nous avons fraudés, nous avons eu de façon frauduleuse leurs biens, ça aussi va nous pousser à restituer leurs biens à ces personnes. Elabe gaƒoƒo ade vɔ. Parce que le temps est déjà venu. Zaxewoa nudzɔlawo yɔe. On dit, Zachée, c'est un collecteur d'impôts. Ɖo ma hiãnya ɖɔkita yewo yɔm le zã ya me. Peut-être moi, je suis un docteur ou bien un médecin cette nuit. Eye ne medza wa awɔ traitement na amewo, ame ma na atikeawo me eye ye ma zã kpɔtɛ anyi na tɔnye gome, ame ma la te kpɔ ku alo ame ma ma te xɔ dɔyɔyɔ vɔ be nyi be mekpɔtɔ le nene ƒe be dɔwɔwɔ ma wovana le zã ya me be ma trɔ le nye dzi me. Par exemple, je suis un médecin, un infirmier ou bien une infirmière. Quand on me demande de traiter un patient, peut-être je divise les médicaments que je dois donner à la personne en deux, je prends une partie. Cette nuit, ma repentance consiste à ne plus faire ces choses, à ne plus reprendre ces choses. Akponu ye nya me xɔna. Moi, je prends les choses de Sɔdza ye nya force. me nyi. Je prends les choses de force. Je suis un soldat. Eye me nɔna de dzi. Je suis à la douane. Gake me xɔna nu akpasese le amewo si. Je prends de force les biens d'autrui. Ame ɖe hã wɔe le ŋɔŋɔ kɔkɔea me, menye nyakpakpa be nyi o. Quelqu'un l'a aussi fait dans les Saintes Écritures. Ce n'est pas une invention. Vɔ ekpɔe bena Mais enfin, il a nu réalisé ya que ma na woakpɔ Mawu o. ceci ne pourra pas permettre de voir la face de Dieu. Nu ya ma na be ame be luʋɔ la kpɔ agbe mavɔ. Ceci ne peut pas amener l'âme de quelqu'un à la vie éternelle. Egblɔ be mewɔ. Il dit, je l'ai fait. Meba amewo nyawo. J'ai volé les gens véritablement. Maɖo eteƒe na wo magba wɔe ke o. Je vais leur restituer, je ne vais plus reprendre la même chose. Na amewo nya me léna dena gakpa me le wobe nya dzɔdzɔewo dzi. Si je mets les gens en prison pour question de leur justice, ils sont juste dans leur cause quand même, mais je les mets en prison. Ve ɖuna woa gɔme, xɔna nu, akpla nua. Et que je fais tout pour parler mal de ces personnes, prendre des choses de corruption derrière ces personnes. Dukɔ gaƒoƒo eya bena matrɔ le nye dzi me. Peuple, voici le temps opportun que je me repente. Elabena Parce que Zaxewo amegã ye be nyi. Zachée est un grand Edzɔna responsable. nu ga le esi. C'est un collecteur d'impôts, il a de Yesu l'argent. Kristo meɖo aƒe o. Jésus n'avait pas de maison. Yesu Kristo meɖo ga ɖe gome o. Jésus n'avait pas de l'argent dans sa Vɔ poche. Yesu Kristo zɔn va egbɔ. Mais Jésus s'est approché de lui. Elabe amegãwo keke le anyigba ya dzi amawoe wɔ wo, wobe wo katã woaɖo asubɔ Mawu. Car les grands responsables de ce monde sont aussi créés par Dieu. Il va falloir qu'ils adorent aussi Dieu. Ame aɖe keke ke me Mawu ƒe gbɔgbɔ kpɔtɔ lea, Quiconque a en lui l'esprit de Dieu, ele aɖo ase Mawu be nya be asubɔ Mawu. il doit pouvoir écouter la parole de Dieu et adorer Dieu. Ye na Zaxewo ame kpɔ ɖo tsɔtsixɔ me o, vɔ enye be Mawu ɖe li ƒo ta ne Mawu ke ye ɖi va ye gbɔ be yeado dzesi ye ɖokui ne yeawɔ yebe dɔdeasi. Voilà pourquoi Zachée, quand même il n'est pas encore rentré dans le temple, il a réalisé qu'il y a un Dieu qui surpasse les autres dieux et il va falloir qu'il se soumette à ce Dieu, faire sa volonté. Eye be tsɔ nu ye be xɔ le amewo sia tsɔ ɖo teƒe Et il na a wo. restitué aux gens les choses qu'il a pris de fort de ces personnes. Enu yiwo mi xɔa miatrɔ tsɔ ɖo wo teƒe. Nous devons retourner, restituer les choses que nous avons prises de force. Anyigba yiwo mi xɔ dzrodzro. Des terrains qu'on a pris de force. Aƒe yiwo mi xɔ le fi be mɔnuwo. Et des maisons qu'on s'est accaparées par des moyens frauduleux. Amewo be srɔ̃ yiwo mi xɔ akpa sesẽ. Des femmes d'autrui ou bien d'hommes d'autrui qu'on a pris de force. Ku ɖe edɔ yi wɔm ne lea ta, ku ɖe titre ne le asiwòa ta. À cause de ton travail, à cause de ton titre, Etsɔe le vɔvɔ̃ dom na amewo. Tu crées de la frayeur dans les gens à cause de cela. Le amewo be nu xɔm. Et tu prends de force les Gaƒoƒo biens eya be d'autrui. na trɔ le wo C'est dzi. le temps pour toi que tu te repentes. Gaƒoƒo eya be míatrɔ le míaƒe dziwo me. C'est le temps que nous devons nous repentir. Zaxewo be mexɔe eya ta matrɔ ɖo eteƒe. Zachée dit, je l'ai pris, c'est pour cela que je dois restituer. Edɔ yiwo mi ɖo. Et les entreprises que nous avons créées, Míawoe nye kplɔla le dɔmɔ me, mi nyi dziɖɔtɔ, mi xɔ amewo ye mi le wo tem ɖe to le tafua. Gaƒoƒo eya de bena na trɔ le wo dzi. Nous sommes directeurs de notre entreprise et on a pris des employés que nous sommes en train d'opprimer, d'oppresser. C'est le temps que tu te repentes. Eye míele yawo keke wɔm. Et nous faisons toutes ces choses. Mi menye be ŋkeke ɖe li eteƒe ɖoɖo gbana o. Nous ne savons pas qu'il y a un jour où il y aura la rétribution pour toutes choses. Gake amenuveve be ŋkeke va ɖo ne Zaxeo. Mais le jour de grâce est venu pour Zachée. Ye mi xlẽ va yi tsɔ le Hebritɔ be agbalẽ etame tɔ̃ kpukpui ame wuiatɔ̃a me. Et ce qu'on a lu la dernière fois dans Hébreux 3, le verset verset 15. Bene ese eƒe egbe ese eƒe gbe la megase le wò dzi Dit me. aujourd'hui, même si tu entends sa voix, n'endurcis pas ton cœur. Ye Nyaɖeɖefia be agbalẽ tame 3 kpukpui 20 agblẽ na mi bena ele tsitre le ʋɔtrua nu le eƒom bena ɖe míase yeƒe gbe. Et Apocalypse 3, le verset 20 nous dit qu'il est à la porte, en train de frapper à la porte, et que lorsqu'il frappe, il faut que nous l'écoutions. Yesu le ƒo ʋɔtru ɖe kpekpe. Jésus frappe toutes les portes. Edzi sesẽwo be ʋɔtru. Les cœurs durs frappent Tame ses portes. sesẽwo be ʋɔtru. Des pensées endurcies. Ame yi mete to nyateƒe ne havi o. Celui qui n'a pas eu le courage de dire la vérité à son prochain. Ye be zi ɖe toa. Et il a opprimé. Trɔ le wò dzi me. Repens-toi. Ame mete to nyateƒe na eha ye be le kplɔ alo luʋɔ yiwo be le kplɔ ye be nyi be woyi ɖe to woƒe luʋɔwo mate do go aƒetɔ o la trɔ le wò dzi me. Celui qui n'arrive pas à dire la vérité à ses fidèles, ces églises qui dirigent, et il n'a pas eu le courage de dire la vérité à ses fidèles de ces églises, et que par cela, ses âmes sont oppressées, sont opprimées, s'enfoncent. C'est le temps qu'on se repente. Elabena Parce que gaƒoƒo ade. le temps est venu. Nu ɖeke manɔ te Mawu ƒe Et nya. rien ne pourra arrêter la parole de Eva Dieu. vɔ awɔ yeƒe Il dɔ. est déjà venu, il va faire son œuvre. Eva Zaxeo gbɔ awɔ yeƒe Il est dɔ. venu chez Zachée, il a fait son œuvre. Nu ɖekpe metsu ŋkɔ nɛ o. Rien ne l'a empêché. Nbe etɔɖɔɖɔ ya ɖiɖi va Je vɔ. dis, l'inondation est déjà là. Gake ame yiwo na nɔ nublabla dzimetrɔtrɔ be nublabla ɖaka ʋua mea woawo ya tɔɖɔɖɔ ma lili wo. Mais ceux qui seront dans la barque de l'arche de l'alliance, ou bien dans l'arche de l'alliance, ces personnes ne seront pas emportées par le déluge. Elabena Parce que, nyikɔ ye yɔm mi le be kristotɔa. parce que le titre de chrétien, Nyikɔ ma be dɔwɔwɔ mele mía si o. ce nom-là ne porte pas son effet en nous. Mía ɖokuiwo ƒo flum mi nɔna On le ne me. fait que se tromper avec ce nom. Ye na Zaxeo be nyikɔ yi ke ne nye nudzɔdzɔ nudzɔla be nyikɔ le sia. Et voilà pourquoi le nom de collecteur d'impôts que possède Zachée, Menɛ mɔ be cela ne lui a pas donné l'occasion. dziƒo be nyikɔ ba nɔ esi o. Il est l'appellation bien un nom céleste. Enya be yele eɖokui flum. Et il sait bien qu'il se trompe lui-même. Ye be va do go nyikɔ yi ke me xɔxɔ le. Et quand il a rencontré le nom en lequel il y a Nyikɔ me ke le salut, ɖeɖekpɔkpɔ lea. le nom en lequel il y a la rédemption, le salut, Megbanɔna te o. et il n'a plus eu le temps de s'arrêter. Ewɔna ŋuti dɔ zi ɖeka. Il se lève promptement pour obéir à ce Gake qu'on lui womegblɔ demande. be ame yiwo le leke tame le wo bam ɖo. Zachée n'a pas dit c'est à cause de la situation de ces personnes que j'arrive à les Ame voler. yiwo le ŋutinya woawoe na be ma ba me o. C'est des gens qui sont autour de moi qui m'ont poussé à voler les autres. Vɔ Zaxeo do dzesi eɖokui. Mais Zachée s'est reconnu dans l'état. Egbe me na mía dzime ke míatrɔ ye ba nye dzimetɔtrɔ vavã ye wole gblɔ na mía míaɖo do dzesi mía ɖokui abe Zaxeo ene. Et la véritable repentance que nous devons opérer aujourd'hui dans notre vie, c'est de nous reconnaître à l'instar de Zachée. Efiɔ ye míenyea. Est-ce que nous sommes rois? Ye- Zaxeo tsã nye fia le yeƒe dɔ ye be le wɔa me. Zachée est aussi roi dans le travail qu'il exerçait. Vɔ eba amewo. Mais il a volé les gens. Etafu amewo. Il a usurpé les biens d'autrui. Abe aleke be le le egbe ƒe ŋkeke Comme nene. cela se passe aujourd'hui. Míawo hã míaɖo ase Mawu nya ye míatrɔ le míaƒe Nous aussi, dzi nous me. devons écouter la parole de Dieu, nous repentir. Enya ye Zaxeo se nye be ame baba ame tafutafu menyo. Et Zachée, ce qu'il a écouté est que voler les autres, frauder les autres, ce n'est pas une bonne chose. Ame fifi menyo. Usurper le bien d'autrui, ce n'est pas bien. Amewuwu menyo. Voler et tuer, ce n'est pas bien. Ŋubia menyo. L'envie n'est pas une bonne chose. Ahasiwɔwɔ menyo. L'adultère n'est pas une bonne chose. Ese ya. Il a écouté ces choses. Ye be se egɔme Et il bena. a compris que Ame yi ne wɔ anyigba ya hafi ya eva le dzia. celui qui a créé cette terre avant qu'il ne vienne sur cette terre, Ye be gbedzi ye ya zɔn. il doit respecter dès lors sa voie. Hafi ba zɔn ebe gbedzia. Mais avant de marcher conformément à Ela sa voie, ɖo ɖe ame xoxo yi ke ne le eme be le wɔ nua ɖa. il doit d'abord ôter le vieil homme qui est en lui, exerçant ses œuvres en lui, Hafi ado ame yeye. avant de porter le nouvel homme. Egbemea mi gblɔna bena. Aujourd'hui, nous disons que, Ne míeva Yesu Kristo gbɔ mi trɔ zu nuwɔwɔ yeye. que venant auprès de Jésus, nous sommes devenus une nouvelle créature. Be nu xoxo nu va Que yi. les anciennes choses sont passées. Le Korintotɔ ƒe agbalẽ evelia. Dans 2 Corinthiens, Mi gblɔnɛ etama tɔ kpukpui ame 9. Le chapitre 5, le verset 17, Bena mi trɔ zu nuwɔwɔ que yeye. nous sommes une nouvelle créature. Vɔ ne mi meɖe Zaxeo be afɔ míabe nuwɔwɔ yeyea, mi nɔna mía ɖokuiwo flum le me. Mais si nous ne posons pas le pas comme Zachée, nous sommes toujours dans les anciennes choses. Ne mi kpɔ Galatatɔ ƒe agbalẽ ta ame etɔ̃a. Quand nous lisons dans Eta ame ade kpukpui ame etɔ̃a. Galates 6, le verset 3, Mi gblɔnɛ va mi mía ŋutɔ mía ɖokuiwo flum mi nɔna. nous le disons, mais on se trompe nous-mêmes. Mi nyi nuwɔwɔ yeye nya Est-ce wa. que nous sommes vraiment une nouvelle Enu créature? xoxo ɖe nu va yia. Est-ce qu'il y a une ancienne chose qui est Enu passée? xoxo nu va yia. Est-ce qu'il y a une ancienne chose qui est Nu ye passée? Zaxeo wɔ hafi nu xoxo nu va yi Ce nea. que Zachée a fait avant que les anciennes choses ne soient passées Ye pour nyi lui, be agbenɔnɔ yi ne le eme be tsɔ le wɔ nua. Eɖi ɖa. C'est qu'il a ôté le caractère, bien la vie qu'il était en lui, et il menait ce comportement, il a Be ôté. yemagba ba ame ke o. Qui ne va plus voler les autres, Yemagba tafu ame ke qui ne o. va plus usurper les biens d'autrui. Mikpɔ anyigba dzi ɖa. Observez la terre. Mikpɔ ame tatafu ɖa. Observez plutôt Mikpɔ comment ame tete ɖe to on ɖa. usurpe les autres, comment est-ce qu'on opprime les autres. Adzi nɔviwo ɖe to. Opprimer, oppresser son Aba prochain, nɔviwo. Voler son prochain. Eɖɔ anyigba. Il a toutes ces choses ont rempli la Eɖɔ terre. gbedoxɔ me. Ces choses ont rempli les temples. Eɖɔ tsɔtsi me. Cela remplit l'église. Womedzi ɖe kpe, womedzi nu yawo tɔgbi ɖe kpe ye womekpɔe le mía dome o. Rien de ces choses qu'on ne peut retrouver chez nous. Toutes ces choses sont auprès de nous. Elabe nu yawo katã mi le zɔzɔm le wa me. Parce que nous marchons dans toutes ces choses. Ye be zu vi ɖe na mi. Et c'est un profit pour nous. Vɔ Zaxeo be nu yi na ɖe vi na ye ŋutɔa. Mais Zachée dit ce qui sera profitable pour lui-même Madɔn Mawu dzi o. ne pourra pas être utile pour Dieu. Eye mana ye mɔnu be yeakpɔ Et fiaɖuƒea donc me. cela ne nous donnera pas l'occasion de trouver le royaume des cieux. Elabe ame yiwo kpɔtɔ le nene ƒe be nu wɔma. Parce que ceux qui font toujours les mêmes choses Wole abe trɔ̃subɔlawo sont nene. pareils aux païens. Ye mɔnukpɔkpɔ ɖeke mele wo si be woakpɔ gome le fiaɖuƒea me o. Donc aucune occasion pour eux d'avoir part au royaume des cieux. Elabena esi madzemadze geɖe koe la na dukɔ yiwo keke ƒu du kpatsa mi kpatsa Yesu Kristo ɖo le woa le yɔ eme nyikɔa miatrɔ. C'est faute de connaissance, bien à cause de l'ignorance que tout le peuple qui court derrière Jésus vont se retrouver dans la perdition. Elabena Parce que mi kpɔtɔ wla nous avons enuwo ɖe mía ɖokui me da ɖi. toujours caché les choses en nous-mêmes. Ke la wa míase Mawu be nya atrɔ dzime azɔ. Et il va falloir que nous écoutions la parole de Dieu et que nous nous repentions dès lors. Amegã ye Zaxeo wònyi. Zachée, c'est une grande personnalité. Amegã ma te trɔ ebe dzime. Un grand responsable ne peut pas se repentir. Yesu la vɔ̃ amegã. Jésus doit avoir peur d'un grand Yesu la responsable. vɔ̃ dudɔnunɔlawo. Jésus doit avoir peur des ministres, La vɔ̃ sɔdzawo. Peur des soldats, La vɔ̃ fia. Peur des rois. Eye la vɔ̃ ame ɖe kpekpe gbe ɖo ŋusẽ ɖe le anyigba ya dzi. Doit avoir peur de quiconque a une sorte de puissance sur cette terre. Avɔ̃ hunɔ. Doit avoir peur des charlatans, Avɔ avɔ̃ pastɔwo. Peur des pasteurs. Gake mevɔ̃ ame ɖe Mais kpe o. il n'a eu peur de personne. Mevɔ̃ Zaxeo o. Il n'a pas peur de Zachée. Ena bena Zaxeo te do dzesi ame yi ke dzesi ame yi ke Yesu nyi eye be trɔ le eƒe dzi me. Voilà pourquoi Zachée a reconnu qui est Jésus et il est venu à la repentance. Eɖe fia be míawo hã ame yiwo mi nye gba be kplɔlawoa míaɖo do dzesi be dzimetɔtrɔ via meka leke ame ɖe kpekpe nyi le anyigba ya dzi o woato nyateƒe na gatɔwo woato nyateƒe na setetɔ yiwo ta mi le do gbe ɖa le eye yiwo si mi le xɔ nu lea be wo netrɔ le woƒe dziwo me. Voilà pourquoi il nous incombe aujourd'hui en tant que dirigeant, en tant que pasteur, de savoir qu'il faut prêcher la vérité, de prêcher la repentance aux riches, aux sectaires qui nous donnent de l'argent et nous prions en leur faveur. Nous devons prêcher la vérité et que tout le monde puisse venir à la repentance. Elabe ye be game mi le. Parce que nous sommes en ce Efesotɔ temps. ƒe agbalẽ ta ame atɔ̃ kpukpui ame atɔ̃a gblɔ na mi bena. Ephésiens 5, 5 nous dit, Ephésiens 5, 5 nous dit ce qui suit. Elabena mi ame siwo nye sidzelawo mienye bena ahasiwɔla alo ame makɔmakɔ ɖo ŋuklẽla si sɔ kple trɔ̃subɔla la domenyi aɖeke meli na wo dometɔ aɖeke le Kristo kple Mawu fiaɖuƒe la me o. Car sachez-le bien, aucun impudique ou impur ou cupide, c'est-à-dire idolâtre, n'a d'héritage dans le royaume de Christ et de Dieu. Womaɖo gomenyinya ɖe kpe le Yesu me ke kple fiaɖuƒea me o. Ils n'auront aucune part en Jésus dans le royaume des cieux. Ye na be le be woato nyateƒe na amea. Voilà pourquoi on doit prêcher la vérité à la personne. Ne amea ne do go le nu ye me be le. Afin que la personne sorte de sa situation. Dzimetrɔtrɔ menye nu vivi akpɔ amea be ŋkume nu ye ne dzɔ dzi nɛ alo na vivi nɛ ye na gblɔ nɛ o. La repentance n'est pas un sujet de plaisir ou observer la personne lui dire ce qui lui plaît, non. Mikpɔ leke mi ya trɔ le tsɔtsi xɔ me keke Voyez ɖa. combien de fois nous serons tous dans la perdition dans Mikpɔ les leke temps. amegãwo dza trɔ ɖa. Voyez comment les grands responsables Ameviwo dza vont périr, trɔ ɖa. Les gens célibataires vont Kesinɔtɔwo dza trɔ. se retrouver dans la perdition. Wamenɔwo Les riches, dza trɔ. les pauvres vont se retrouver dans la Elabe perdition. enya ye nana ame sia ame la trɔ mi mele gbɔ o. Parce que nous ne sommes pas auprès de la parole qui va amener tout le monde à la repentance. Etɔɖɔɖɔ ɖiɖi va anyigba dzi. Le déluge est déjà sur la terre. Tɔɖɔɖɔ be Mawu nya hã le. Et il y a aussi la parole de l'inondation. Gake míado dzesi be aɖaka ʋua me hã be Mawu Mais nya on le. doit aussi savoir qu'il y a la parole. qui amène les gens dans l'arche de l'alliance. Eye ma flu ame o. Et cette parole ne pourra pas tromper. Elabe gaƒoƒoa de bena. Parce que le temps est venu. Mía Yuda ŋutsuwo. Que nous, les hommes juifs. Jérusalem. Les gens de Jérusalem. Le kpɔdomeawo kekea. Dans toutes les rues. Míade agble yeye. Nous commençons pas à défricher un Mi nouveau ma champ. gba ƒã nu le aŋɔka Nous n'allons me ke o. plus semer dans les épines. Mi ma gba ƒã nu le aŋɔka Nous me ke n'allons o. plus semer dans les épines. Mi ma gba nɔ tsotso anɔ Mawu subɔm le ɖi me, le nunyɔnu me, le nudakawɔwɔ me o. Nous n'allons plus nous lever chaque fois adorer Dieu dans les abominations, dans les impuretés, dans les choses ignobles. Non. Mi ma gba tso le míabe amegãnyenye me abe mi le di xɔxɔ kpɔkpɔ, mi le di vovo le míabe ɖi kple míabe nunyɔnuwo me o ke boŋu míatrɔ le míaƒe dziwo me. Teƒe ɖe li, ŋkeke ɖe lili mi. Et nous ne devons plus nous lever en tant que grands responsables. Et dans notre ignominie, dans notre vie d'ignominie là, nous allons vouloir être dans nos souillures et que nous allons chercher le salut. Et dans cet ordre là, non, c'est le temps que nous abandonnons ces idées-là pour venir à la repentance. Anyigba dzi be ɖeɖekpɔkpɔe ma. Voilà le salut de la terre. Wobe ye be nu kaka hena ku va. On dit, sa tristesse amène la mort. Korintotɔ ƒe agbalẽ velia ta 9 kpukpui ame woa ye gblɔ nya ma. 2 Corinthiens 7, le verset 10 dit cela. Eya hena ku va. Cela amène la mort. Eya ma ɖe mɔ be woakpɔ Yesu o. Cela ne permet pas de voir la face de Jésus. Woanyi dome le fiaɖuƒea me On o. puisse hériter du royaume. Non. Ye na bena Zake wɔ numɔ keke azu kesinɔnu le si. Voilà pourquoi Zachée a fait toutes ces choses. Ce sont pour lui de la richesse. Vɔ agbe mele me o. Mais il n'a pas en lui la vie. Agbe le amegã si fifia. Est-ce qu'un grand responsable a Agbe la le vie? fiawo sia. Est-ce que les rois ont la vie? Agbe le anyigba dzi dukɔa sia. Est-ce que toute l'humanité a la vie? Agbe le ame ɖe sia. Est-ce que quelqu'un a la vie? Agbe le ame ɖe sia. Est-ce que quelqu'un a la Agbe vie? mavɔ be dzesi le ame ɖe Est-ce que sia. quelqu'un a la marque de la vie éternelle? Enuwo keke wo gblẽ vɔ. Tout est déjà gâté. Enuwo keke wo nyɔ wo tra ɖe nu vɔ. Tout est déjà horrible, ignoble déjà. Ye be le na mía amegbetɔviwo bena. Et il va falloir, nous, les humains, Ne mi le di xɔxɔ alo ɖeɖekpɔkpɔa. nous cherchons la rédemption, bien le salut. Afɔ ye mía ɖea ye nyi bena. Le pas que nous devons poser est Dzimetrɔtrɔ. la repentance. Dzimetrɔtrɔ. La repentance. Aɖo nuwo eteƒe. Et restituer les choses. Ŋkekeawoe ya ke ya. Et voici les jours appropriés. Míabe dzi ne ƒo nu na mí. Que nos cœurs nous parlent. Míade ŋugble ku ɖe míabe agbewo ŋuti azɔ. Et méditons sur nos vies maintenant. Abe nu ye mele wɔ kaka va na ne ga ya mea Que ɖe. ce que je fais jusqu'à présent, Akpa sese nya ye mele wɔ ɖe. et de la façon où je m'impose partout, Akpa sese ŋutasese nu ye mele wɔ ɖe. et de la façon où je suis cruel, Fi ka me dza yi kui. J'irai où avec tout cela? Nu fi ka me dza yi kui. J'irai où avec tout cela? Fi ka ye me dza yi kui. J'irai où avec cela? Ne ŋkea ɖe. Quand le jour se lève, Mebuna ŋuti kpɔa. est-ce que je médite à cela? Alo ne mekpɔ nye xɔ gãwo me le eme. Ou bien je vois mes grandes maisons et je suis là. Alo ne mekpɔ nye compte yiwo me nye gawo le ye me lé wo be wo ma viwo kpɔ kpo. Et quand je contemple mes comptes et j'ai mes papiers bancaires et que je vois toutes ces choses, Ye meɖo ŋku nye anyigbawo kpɔ avɔa. et je me rappelle de mes terrains et c'est tout. Ye nyɔnu yiwo me ɖe da ɖe teƒeteƒewo kple vi yiwo me dzia ne mekpɔ wo kpɔ evɔa. Et que je compte les femmes que j'ai un peu partout, des enfants que j'ai eus et que je vois toutes ces choses, je suis content. Ŋutasẽla. Cruel. Míatrɔ le míaƒe Nous dziwo. devons nous repentir. Ŋutasẽla ne trɔ. Que le cruel se repente. Enuklẽla ne trɔ. L'envieux se repente. Elabe nu yiwo keke mi klẽ ŋu na mi medza te tsɔ ɖe kpe aɖo aɖakaʋua me o. Parce que les choses pour lesquelles nous sommes cupides jusque-là, rien de tout cela ne pourra nous aider à rentrer dans l'arche. Wo be ame dzɔdzɔe la ɖo eme. On dit c'est le juste qui pourra Menyi rentrer. be ma ba ame ma fɔe ɖe asi ma ɖo eme. Ce n'est pas que je vais usurper le bien d'autrui et rentrer avec. Menyi be ma ba ame ma tsɔe va Mawu gbɔ be ne nɔ kpɔ tanye le ame baba me o. Ce n'est pas que je vais voler les autres et je vais amener tous ces biens auprès de Dieu, que Dieu me protège dans mon état là. Non. Maɖo aɖasi le ame baba Je ŋuti. dois cesser de voler les autres. Ame tafutafua ŋuti. La manière d'usurper les biens Ame fifi d'autrui, je dois cesser de voler les autres. Ame fifi tsɔ wɔ ga tsɔ kpɔ ga ma ɖe asi le ŋuti. Voler des hommes pour en faire source d'argent, je dois cesser de faire ces choses. Amewuwu tsɔ kpɔ kesinɔnua ma ɖe asi le ŋuti. Tuer les hommes pour avoir de richesses, je dois cesser cela. Elabe ŋkeke yawo dzia. Parce qu'en ces jours, Enu yiwo mi le di mi le xa nu na medza te wɔ mi míatrɔ míaƒe dziwo me eye míakpɔ míabe Mawu. Les choses pour lesquelles on se lamente, les choses que nous cherchons, ces choses ne pourront pas nous aider à nous repentir pour voir la face de notre Dieu. Elabe anyigba dza sesẽ. Parce que ce serait dur sur la terre. Womegblɔ na anyigba be ma sesẽ o. Il n'est pas dit qu'il ne sera pas dur sur la terre. Wobe la sesẽ. On dit que les choses iront de mal en Vɔ pis. ame dzɔdzɔewoe la nyi eƒe dome. Mais seuls les justes pourront l'hériter. Dzimetrɔlawo. Dzimetɔtrɔlawo. Les repentis. Ame yiwo le tse dzimetɔtrɔ be Les ku. gens qui produisent le fruit de la repentance. Ame yiwo nye ati yewoakpɔ atsɔ do dzesi be dzime dzi eku eku ye tsewo le anye dzimetɔtrɔ be kutsetsea. Des gens qu'on peut retrouver ou bien retrouver par le fruit qu'ils portent, sachant par ce fruit-là qu'ils se sont repentis. Eye la wɔe bena Est-ce qui fera que ŋkeke yawo dzi la fo. Ces jours ne seront plus compliqués? Ne menyo oa, Sinon, ela do ga ɖe dzi. Les choses vont s'endurcir Zake plutôt. wòkpɔ ya Zachée a constaté ce fait. ye be gblɔ bena Et il a dit, Yesu mewɔe. Jésus, je l'ai fait. Yesu me be mewɔ le. Jésus, je confesse que je l'ai fait. Nyemadzo nɔ enya tsɔm ɖe ame ɖe nu be ye na ye mewɔe o Je le. n'ai pas dit que c'est quelqu'un qui m'a induit dans cette erreur. Vɔ nye ŋutɔ mewɔe. Mais moi-même, je suis l'auteur de mon problème. Enye C'est moi-même. eye hena dzimetɔtrɔ va. C'est ce qui amène la Vɔ na repentance. ame ɖe kpe tsɔ le ɖe nu be ame ya ye eye na wobe ame ke la tso Mawu be ame tiatiawo nu. Mais si tu dis, c'est celui-là, c'est à cause de cela que je me suis retrouvé dans cet état. On dit, qui pourra accuser les justes de Dieu, Me ke la les tso élus de Dieu? Me ke la tso Mawu be ame tiatiawo nu. Quels sont ceux qui peuvent accuser les élus de Dieu? Yesu Kristo Jésus-Christ ele toe na mi be ame ke la tso ebe ame tiatiawo nu. Nous dit que qui peut accuser ses élus? Eɖe fia be nye ŋutɔ dzi nye me matrɔ matrɔ koe la nɔ tso nu nye gbeawo tso gbe. Cela prouve que c'est seulement ma non-repentance qui chaque jour peut m'accuser. Ye koe la nɔ do xaxa na. C'est ce qui va compliquer ma vie. Ne nu ɖe meli la te tso nye ke ne nye Mawu be ame tiatia nu oa. S'il n'y a rien qui pourra accuser moi, l'élu ou bien le choisi de Dieu, Ne gloa nye ŋutɔ nye koe anɔ ɖokui nye nu tso me ma. Peut-être c'est moi-même qui suis mon propre accusateur. Mawu be ame tiatiawo. Et les Ame élus de Dieu, yɔyɔ nuteƒewɔlawo. les appelés, les fidèles. Wokpɔtɔ le dua me. Il y en a toujours de Wole telles dukɔa personnes dans dome. le peuple, parmi Yena le peuple. Mawu le ƒo nu na anyigba bliboa. Voilà pourquoi Dieu s'adresse à toute la terre. Elabe menye tsɔtsixɔ me ye be ame tiatiawo Parce le. que ce n'est pas dans le temps que se retrouvent ces élus. Ye be ame tiatiawo le anyigba bliboa dzi. Ces élus sont sur toute la terre. Yewo nye luʋɔ kewo ne bu ne ye be le ƒo nu na. Et ce sont des âmes qui sont égarées pour lui et il s'adresse à ces âmes. Zaxe wa luʋɔ be nyi bu nɛ. Zachée, c'est une âme égarée pour l'Éternel. Ye nya yi ke batsɔ ɖea. Et la parole avec laquelle il va Ye nye le nyateƒe sauver, be tsɔ zɔn va egbɔ. c'est la vérité avec laquelle il s'est approché de Ye lui. na nyateƒe ma mía hã míase Voilà azɔ. pourquoi nous aussi nous devons écouter cette parole, cette vérité dorénavant. Ena be yi ke Zaxe wo sea ye be ɛ trɔ zu ɛ nɛ. Voilà pourquoi quand Zachée l'a écouté, son oui, c'est oui pour lui. Ye be awo trɔ zu awo nɛ. Son non, c'est toujours non pour lui. Elabe ŋgba dzi be yealé aƒetɔ ame eve ɖe asi o. Parce qu'il ne veut plus avoir deux maîtres. Ewɔe ke ɛ wo menyi na ɛ wa ele aƒetɔ ame eve ye nèle ɖe asi. Toi, que ton oui n'est pas toujours oui pour toujours, tu as deux maîtres qui te dirigent. Ele dzime matrɔ matrɔ kple dzime trɔtrɔ be aƒetɔ ɖe asi. Tu as en même temps le maître de la non-repentance et le maître de la repentance. Awɔe vi ɖe atrɔ va abe meɖe kuku agbatrɔ wɔe vi ɖe atrɔ va be ye eye be aƒetɔ ye mi lé ɖe asi. On pêche un peu, on revient, on demande pardon, on pêche encore un peu, on revient. Voilà, nous avons ces maîtres-là qui nous dirigent. Vɔ nu ye Zaxe wo ya wɔa. Mais ce que Zachée, lui, l'a fait, Ebe nye ɛ la nyi ɛ. il dit, mon oui, c'est toujours oui. Nye awo anyi awo. Mon non sera toujours non. Abe aleke Mateo ƒe agbalẽ tame atɔ̃ kpukpui 35 gblɔe Comme nene. Matthieu 5, le verset 37 nous le dit. Ye ŋuti be le na míazɔ bena. Voilà pourquoi il nous revient dès lors Ŋkeke yawo dzia. qu'à partir de ces jours, Ame ɖe kpekpe ke na yɔ Yesu Kristo ƒe nyikɔa. quiconque va invoquer le nom de Jésus-Christ, Ne di be yegatrɔ le eƒe dzi me. qu'il cherche à se repentir. Elabena mi gblɔ be anyigba keke le lala kpɔ Mawu viwo be ɖeɖe fia. Car nous disons que toute la terre attend la révélation des enfants de Dieu. Enuwɔwɔa keke. Toute la création. Nu ka ye nye ɖeɖe fiawo le lala kpɔ? Quelle révélation ils attendent? Dzimetrɔtrɔe. C'est la repentance. Menyi be ame ɖe ne mlɔ anyi ne ba kpe gba be mekpɔ dan be amewo ƒo woƒo mɛsi wole dzomavɔ me. Mekpe gba be mami ɖi tso tɔ gɔme mexɔ révélation be ema ɖe nu tso mo ɖe. Yesu ŋutɔe zɔn va Zaxeo gbɔe. Yesue zɔn va gbɔwò ye ne le nua kpɔm ma. Et cette révélation ne consiste pas à dire que je me suis endormi aujourd'hui, j'ai eu un rêve. Et dans ce rêve, on a dit que tous ceux qui ont porté des mains sur leur tête, ont le serpent qui se retrouve sur leur tête, ils sont dans l'enfer. Ou bien qu'on a retrouvé une sirène sortie de la mer qui possède, qui enveloppe tous les hommes. Ce n'est pas ça, mais ici on nous dit que c'est Jésus même qui s'est présenté devant Zachée et de là, il a eu la vérité, il s'est repenti. Di Yesu Kristo na akpɔ azɔ. Cherche Jésus à avoir maintenant Eye natrɔ le wò et dzi que me. tu te repentes. Enya mɔ matrɔ mi o. Ces paroles ne pourront pas nous amener à la Ke boŋ repentance, woana be míanɔ enu vɔ̃ be kɔkuti be blabla be kluvi nyenye mais te. plutôt ces paroles vont nous maintenir sous le joug, sous l'esclavage du péché. Eye efunya ta kpɔtɔ anɔ dzi yim. Et les menaces vont continuer. Mi ma te dogo le me. On ne pourra pas sortir. Amewo la kpɔ nu yiwo keke le anyigba ya dzi Les na gens mi. Auront tous les biens de ce Ye monde. woatsɔ nufiafia dada asɔ atsɔ ɖo kpe dzi na mi. Et ils vont nous confirmer tout ceci avec des fausses doctrines. Ye alakpa ɖewo keke woatso ɖe ŋuti aɖo kpe dzi na Et mi. toutes les langues de mensonges vont confirmer tout cela. Vɔ Zaxewo ŋutɔ do go ye be Mawu. Zachée lui-même, il a rencontré son Dieu. Eye dzimetɔtrɔ va gbo ʋu nɛ. Et la porte de la repentance Mi lui est ɖe mɔ ouverte. míado go Yesu ne dzimetɔtrɔ vavã be tsikɔ na wu mi ne eƒe agbo na ʋu na mi ne míanu ye be tsi. Permettez que nous donnons l'occasion que la porte de la repentance, que nous ayons vraiment la soif de la repentance et que cette porte nous soit ouverte. Aƒetɔ ne yra mi. Que le Seigneur nous Ye bénisse. ŋkeke nyi gbe alea. 8 jours après, Míagado go le nukpɔmɔ ya rendez-vous dzi. Encore sur cette chaîne de télévision. Votre émission Rien que la vérité, présentée par l'Église La Main puissante de Dieu avec votre servante, l'évangéliste Sewono Virginie. Retrouvez ces enseignements sur le site web www.églisemPD.org. Téléphone 90 95 11 94 98 22 53 21. C'est vous, les bénis de Dieu. À la prochaine.